Akhirnya kita siap-siap buat masuk nih. Tapi harus tetap antri ya sob. Harus tetap antri dan tertib. Tanahnya malah banyak kecil Uh, aja. uh, rame banget di dalam sob. Bisa lihat sendiri ya. Ini penuh sama manusia. Terus tempatnya juga luas banget sob. Kayak hanggar pesawat gitu ya. Plastik. Aduh, habis plastik gua. Habis.